Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen Tuhan, seh me kita bas sermon khotbah untuk Minggu tanggal 11 Oktober 2020. Mari ertoto kita lebe. O Jahwe, Bapa kami si ringan bas kemulian Surga, isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kami paksa enda erbahan sermon untuk khotbah Minggu tanggal 11 Oktober. Pasu-pasundu Bapa kemahenndu, gelah ngasup pe i jenda turikenna kerna katandu Bapa, si jadi bahan khotbah Minggu i bas tanggal 11 Oktober enda. Bujur Tuhan, tetap Kam si masu-masu kami si megiken kerna penjelasan sermon khotbah enda. Tuhan tetap erkuasa i bas kami kerina anak-anakNdu. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sibuka bahan khotbahta i bas Minggu tanggal 11, 1 Petrus 1 ayat 22 seh 23. Bagenda kata Dibata man banta kerina. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu, seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur, sabap arah kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Seh jenda kerna bahan khotbahta, jenda jelasken kami kerna khotbah Minggu tanggal 11 Oktober 2020 enda. Mejuah-juah man banta kerina senina ras turang. I bas surat Petrus enda, perlu lebe sieteh bahwa surat Petrus e me bagin surat-surat am. Ertina surat enda man kerina perpulungen Tuhan i belang-belang doni enda. Janah bas paksa si e, surat Petrus enda e me khusus itujuken man kerina perpulungen Tuhan si sangana ngenanami kiniseran si mberat, si sangana merap marpar i belang-belang Asia Utara, Propinsi Pontus, Galati, Kapodikia, Asia ras Bitinia. I ja percuban tantangan si mberatna si nihadapi perpulungen bas paksa si e, e me kap kekejamen Kaisar Nero man perpulungen Tuhan. Perpulungen Tuhan la banci ia i jenda meritaken Berita Si Meriah. E maka, perpulungen Tuhan i Jerusalem e merap, ia berpindah, ia miser ku ingan-ingan si deban, ku daerah-daerah si deban guna meritaken kerna Berita Si Meriah. Tujun surat enda senina ras turang e me kap gelah kerina anak Dibata ngasup ia menanggapi perbebenna, ngasup ia menanggung, megenggeng, ndalani perbebenna erkiteken kinitekenna man Tuhan. Jadi pengharapen gelah paguh kiniteken kerina anak Tuhan, gia ia genduari saat bas paksa enda ngenanami kiniseran si mberat. Janah i bas ayat sebelum bahan khotbahta enda, i jenda isingetken bahwa uga kin harusna cara nggeluh kalak si ngena ate Dibata. I bas ayat sebelumna, i je katakenna ertoto, i jenda harus ia makeken kesempaten si lit guna pemuliaken Tuhan, kerna enggo kita itebus oleh darah Kristus, e maka kita pe harus i jenda nggeluh ras kita tetap min keke i bas kinitekenta i bas Tuhan Jesus, bage pe kita harus badia. Enda cara-cara kegeluhen kalak si ngena ate Dibata. E maka i bas ayat 22, i jenda isingetken, e me kap kerna kekelengen. Kerna kekelengen senina ras turang. Engkelengi alu bulat ukur, engkai maka bage nina temanta enda? Apakah sedekah enda kita engkelengi setengah-setengah ukur denga? Apakah kita sedekah enda engkelengi temanta manusia erkiteken lit i jenda kepentingan-kepentingan tertentu? Senina ras turang, engkelengi alu bulat ukur, i jenda iajarkenna kita bahwa sada lebe, erkiteken kita patuh nandangi pengajaren si tuhu-tuhu, e me kap pengajaren Kata Dibata, maka kita pe ngasup engkelengi temanta manusia alu bulat ukur. Jadi keleng ate si harus isehken kita man temanta manusia, khususna i jenda ikatakenna e me kap man temanta si sada kiniteken. Man temanta si sada kiniteken, berarti keleng ate si isehken kita e me keleng ate si tuhu-tuhu. Keleng ate si tuhu-tuhu berarti i jenda keleng ate agape. Keleng ate si la ngarapken balasen, keleng ate si i jenda nggit berkorban bagi keleng ate Tuhan man banta kita manusia, e me si enggo ilakuken Tuhan Jesus Kristus, bahwa keleng atena kita, Ia nggit ngasamken kesahNa, nembusi dosa-dosanta, janah i bas si enda tujunna e me kap gelah kita terkelin. Si peduaken, i bas bahan khotbahta i jenda isingetkenna e me kap gelah kita sikeleng-kelengen alu bulat ukur. Perpulungen Tuhan iarapken i je sikeleng-kelengen, berarti siajar-ajaren, sisampat-sampaten, i bas si e ula sipandang punjuten, sebab adi sipandang punjuten kita, e banci bali ras siageng-agengen, e radu mbiring kita, radu mbau. Tapi adi kita sikeleng-kelengen berarti saling i jenda ngajari. Kekurangen temanta perpulungen enda situtupi alu lit kelebihenta. Sedangkan kelebihenta enda ipakeken guna meningkatkan kualitas perpulungen. Dage, i jenda si megegeh nampati si la megegeh. Kekurangen teman labo enda ipebelin, tapi itutupi alu kelebihen keleng ate si lit bas perpulungen e. Siajar-ajaren, dikune lit temanta si salah, enda ertanggung jawab kita guna mpersingeti alu keleng ate si enggo ikataken, si enggo iajarken Tuhan man banta. E maka si i bas ayat 23 senina ras turang kai jenda isingetkenna, e me kap kerna lit i je kerna kata metanoia, ertina pertobatan. Kalak si nggeluh i bas Kata Dibata, pasti ia jadi manusia si mbaru. Manusia si mbaru ia tubuh i bas Bapa si rasa lalap nari. Ertina, kalak si ersada ras Kristus berarti ia kalak si enggo jera dingen robah. La lit nari i je pandangen. Kalak si bagenda berarti lit i je pertobaten. Sebab kita manusia la lit si bujur sada pe lang. E maka i bas kerina kekurangen e erlajar kita, i bas kita erlajar i jenda, mari erlajar kita i bas Tuhan Jesus. Maka i jenda senina ras turang, kita harus engkelengi temanta manusia i bas kekurangenna gelah banci ia datken pertobaten. Gelah banci ia jera dingen robah, i jenda mari sipakeken kekelengen, labo kekejaman bagi kekejaman Kaisar Nero. Jadi bas enda senina ras turang, erlajar kita bagi kai si enggo i jenda isingetken i bas invokasiota, bahwa Tuhan keleng atena kita manusia, kalak si bas penjara i jenda itangtangina, kalak si pentang ipemedakna matana, kalak si guling enda ipetedisna, sebab keleng ate Tuhan enda e me keleng ate si tuhu-tuhu. Si peduaken, erlajar ka kita arah ogenta, e me kerna si Job. Job enda ia bapa si erkemalangen man Tuhan. Bayak pe ia, tapi la meganjang ukurna, meteruk ukurna, janah ia kalak si mediate, bage pe erpemere, nehken kekelengen, kepate ia man kalak si musil. Man kalak musil, diberu balu, anak melumang, iberekenna man, ipebelin-belinna ras iajarina, bage pe iberena uis arah mbulu biri-biri nari, biri-birina nari. Ertina senina ras turang, i jenda isingetken bahwa keleng ate si iajarken i bas Pustaka Si Badia man banta, enda keleng ate si tuhu-tuhu. Engkelengi alu bulat ukur, asa gegeh, asa kengasupen, asa kiniliten si lit bas kita, asa gegehta, asa pemetehta, kita harus engkelengi temanta manusia. Bage pe khususna nandangi temanta si sada kiniteken. Gia kita bas paksa genduari bagi konteks i bas Petrus enda, gia kita sangana ngenanami kinisiran si mberat, perbeben si mberat. Tapi i jenda iajuk kita gelah ngasup kita engkelengi alu bulat ukur. Uga i jenda senina ras turang. Ngasup ka kita i bas kiniseran kita engkelengi manusia? I bas kita idenden perbeben, ngasup ka kita i jenda erbahan si mehuli man temanta manusia? Ngasup ka kita i jenda nampati temanta perpulungen, nampati kade-kade sangkep geluhta, bage pe nampati bangsa negaranta? Kita sendiri pe sigejap bahwa kita man sampaten? Mbue senina ras turang, teman-temanta si sada kiniteken ngerana bagenda. Enggo kita pe man sampaten, Pendita, uga kalah ningen nampati nandangi temanta. Justru i bas kekurangenndu, i bas kam ngenanami perbeben, i bas kam i je pe perlu isampati, ngasup kam nampati, i jem teridah keleng ate agape e. Keleng ate alu bulat ukur, keleng ate tuhu-tuhu. Jadi senina ras turang, nggeluh enda jadi kai nge ateta? Apakah ibarat dahndu bagi lit kopi, wortel, ras telor? Telu hal enda adi itasakken ia beda-beda bentukna, ras gunana, ras uga ia rasana. Senina ras turang, adi kopi tamandu la las, me enggo tasak ia. Kopi enda uga ia nanamna, rasana. Pasti nanamna merim. Tamandu ga sitik gulana, mantap. Ntebu, merim, mis. Kita pe tergoda untuk minum kopi e. Si peduaken wortel. Wortel enda adi tasakkenndu ia tantangna piher, tapi adi tasakkenndu dungna jadi medate. Telor. Tantangna telor e ia medate, sebab adi pecahkenndu mimis ia cair. Tapi kenca dung itasakken ia jadi piher. Ertina senina ras turang, geluhta enda jadi kai ateta sibahan? Apakah geluhta enda sibabai guna kita jadi kalak si perkeleng, si perkuah, si maba i jenda lit nanamna man kalak si deban bagi kopi ndai? Ataukah kita bagi wortel? Tantang nge kita megegeh, piher, tapi erkiteken bagenda pandemi corona, kita pe enggo medate. Ku gereja pe enggo malas. Kita nehken kekelengen pe lanai nggit, egois, enggo ngukurken bana. Haruslah nyelamatken diri masing-masing, Pendeta. Bagenda stamina harus jaga. Ngukurken bana masing-masing. Lanai bo perlu nari mediate nandangi kalak si deban. Apakah kita bagi telor? Telor enda kenca dung lit perbeben, makin piher ia. Iahken serayan Tuhan enda pe, mari reh kam perpulungen, mari sibegiken kata Dibata, diateku pe lang, enggo kebal kita. Enggo bingking, keras kepala, lanai terajarken. Senina ras turang. I bas kita nggeluh i doni enda, marilah kita bagi keleng ate si iajarken Tuhan Jesus. Terlebih i bas kita ngenanami kiniseran genduari. Senina ras turang, gia kita genduari erkiteken pandemi corona enda, ekonomita pe terancam. Erga sinuan-sinuan pe enggo murah. Bage pe uang masuk enggo kurang, kebutuhan reh buena. Kita nukur paket data, deba paket wifi untuk persekolahan anak-anak. Deba untuk menjaga kesehatan, vitamin, kai kerina untuk menghadapi situasi pandemi enda. Bage pe kebutuhan-kebutuhan si debanna reh buena. I bas kita ngadapi perbeben ekonomi, pendidiken untuk anak-anak. Uga anak-anakta genduari enda. I bas situasi pandemi enda, apakah ia reh tutusna kin ia i jenda erlajar i bas rumahna nari? Apakah i bas kerina perbeben, bas kesibukenta ngajarken anak-anak, ngukurken diri sendiri, ngukurken keluarga, apakah ngasup kita tetap bagi Job, kepate, mediate kita nandangi kalak si deban? Job isingetkenna i jenda, enda situhuna mamang atena. Engkai maka enggo pe aku mehuli lit denga perbeben si kunanami? Bage kin senina ras turang. Bas situasi bagenda justru kalak si bujur, kalak si mehuli, kalak si engkelengi, em si itantang oleh bue penindasan, kekejamen-kekejamen doni enda. Tapi ula kita mbiar, sebab kai senina ras turang? Justru i bas kita tetap engkelengi alu bulat ukur i je kai kin tujunta, e me guna kemulian gelar Dibata, guna menyenangkan hati Tuhan. Kai si bahan kita engkelengi kalak si deban, engkelengi temanta si sada kiniteken, erkiteken kita enggo ikelengi Tuhan. Erkiteken bage kin pengajaren kalak Kristen, ia harus engkelengi. Biak kalak Kristen e me kekelengen. Kalak Kristen identik alu kekelengen. E maka ula erleja-leja kita engkelengi temanta manusia, terlebih temanta si sada kiniteken, sisampat-sampatenlah kita senina ras turang, ula kita sipanampun-juten, sikeleng-kelengenlah kita, gelah alu bage kita pe banci megegeh ngasup kita, guna kita ngadapi perbeben-perbeben si genduari enda. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas kemulian Surga, bujur Tuhan, sehken kami man bandu, kerna kata Dibata si enggo i jenda ibegiken kami arah sermon kami enda. Pasu-pasundu Tuhan kemahenNdu, gelah ngasup, gelah kata Dibata si enggo i je iturikenna, ngasup i jenda kami ngangkaisa ras makekenca bas kegeluhen kami setep-tep wari. Pegegehi kami guna engkelengi alu bulat ukur, alu asa gegeh, asa kengasupen, asa ukur kami lit. I jenda Bapa, tek kami arah kesanNdu si badia pengasupNdu kami guna engkelengi teman kami manusia, bagi si ngena ateNdu saja. Sebab bage kin biak kami sebagai kami kalak Kristen pengikutNdu Tuhan Yesus. Bage kin misi si enggo i jenda iutusNdu kami, guna kami nehken kekelengen nandangi teman kami manusia. Bujur ya Bapa, sehken kami toto kami man bandu, i bas gelar Jesus Kristus Juru Selamat kami manusia. Amin.